Deuteronomi bung 16. Paikan Kut. Abib kha tang unla, Toupa na Pathian uh adingin paikan ankuang luina dingin zang un. Abib kha in ahi, Toupa na Pathian un Aigupta gam apan zana a hon pi khiak. Toupan a min omna mun dia a seh ding ah Toupa na Pathian kiang uah na belam hon lak ua leh na gan hon lak ua paikan ankuang dingin na kithoih ding uh ahi. Tanghou silngou soh toh na ne ding uh ahi kei. Na dam sung teng ua Aigupta gam apan na pawt ni uh na theih gige na ding un, ni sagih tanghou silngou soh louh haksatna tanghou toh na ne ding uh ahi. Aigupta gam apan kintaka pawtkhia na hi uhi. Na gam sung uah ni sagih sung na lak uah silngou mun in a om ding ahi kei. A ni khat ni nitaklam a na kithoihna sa uh zankhua in a zingsang tanin bangmah a om ding ahi kei. Toupa na Pathian un a hon piak na omna uh koi lai mah ah paikan ankuang kithoihna in na kithoih thei kei ding uhi. Toupa na Pathian un a min omna mun dia a seh ding kia ah ahi ding. Huaiah Aigupta gam apan na hong pawt hun bang un nitaklam in paikan ankuang kithoih in na kithoih ding uhi. Na em ding ua, Toupan a mun seh ding ah na ne ding ua, zingsang in na pai nawn ding ua, na puanin uah na lut ding uhi. Ni guk sung tanghou silngou soh louh na ne ding uh ahi. A ni sagih ni pen Toupa na Pathian uh adingin khawmpi siangthou ahi dia, na na sem ding uh ahi kei hi. Pawltak Kut. Nipi kal sagih na sim ding ua, na buh lak tung ua kipan nipi kal sagihna na sim ding uhi. Toupa na Pathian un a hon vualzawl bang zelin na sepkhiak uh lakah noumau ut thu a thillat lanin Toupa na Pathian uh adingin nipi kal ankuang na nei ding uh ahi. Toupa na Pathian un a min omna dia a seh ding ah na sikhanute uh, na tenna ua om Levite, na lak ua om gamdang mite, pa neiloute, meithaite toh Toupa na Pathian uh na ma ah kipaktakin na om ding uh ahi. Aigupta gam ah sikha na hi uh chih na thei gige ding uh ahi. Hiai dante pilvang takin na zui ding uh ahi. Biakbuk ankuang luina. Na buh phual ua kipan leh na uain sukna khuk ua kipan na sek khawm khit un, ni sagih sung biakbuk ankuang lui na nei ding uhi. Na ankuang luina uah nou toh, na tapa uh toh, na tanu uh toh, na sikhanu uh toh, na tenna ua om Levite, gamdang mite, pa neiloute, meithaite toh kipaktakin na om ding uhi. Toupan a mun seh dingah Toupa na Pathian uh adingin ni sagih ankuang na lui ding uhi. Toupa na Pathian un thil tung tengteng ah leh na khut ngakna tengteng uah a hon vualzawl dia, na vek un kipaktakin na om ding uh ahi. Kum tengin na pasal tengteng uh thumvei Toupa ma ah mun hon sehsak ding ah a kilang ding uh ahi. Tanghou silngou soh louh ankuang ah, nipi kal ankuang ah, biakbuk ankuang ah a kilang ding ua, Toupa ma ah kuamah khutvuak in na kilang ding uh ahi kei. Toupa na Pathian un vualzawlna a hon muhsak bang zelin michihin a zoh hun bangin a pe ding ahi. Dik a vaihawmna. Toupa na Pathian un a hon piak kulh kongpi tengteng ah na nam bang zel un vaihawmte leh heutute na kibawl chiat ding ua, mipite vai hoihtakin a hawmsak ding uh ahi. Diklou takin vai na hawm ding uh ahi kei. Kuamah deihsak tuam na nei ding uh ahi kei. Golhgukna na la ding uh ahi kei. Golhgukna in mipite mit a tawsak a, mi diktatte thu a kaikawi hi. Toupa na Pathian un a hon piak gam dam a na luah theihna ding un a dik kia na zui ding uh ahi. Toupa na Pathian uh maitam na bawl chiang un a pang ah sing bangchi mahin leng Asher na phut khe ding uh ahi kei. Toupa na Pathian un a muhdah lam suang leng na phut ding uh ahi sam kei hi.